Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, awˬ hkuiˉ peuˍ ve tawˇ. Liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ law mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ htaˇ, Moˉseˍ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, Suˇhpaˆ, Baˍlaˆ, Tawˇhpeˍlaˆ, Eˇbaˍ, Haˍyeˍloˆ leh Diˇyaˍhaˆ venˇ chi teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˬ ve Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Siˉnaˆ hk'aw lo te leh, Keˍdeˍsaˆbaˍnaˍ venˇ lo 11 nyi g'a k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ hk'aw tawˆ la ve 40 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ, 11 haꞈ pa awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi htaˇ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Heˍsaˍboˍ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Aˍmoˇliˆ jawˇmawˇ Siˉhoˆ leh Aˍsaˍtaˍloˆ venˇ leh Iˉdiˆ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Baˍsaˍ jawˇmawˇ Awˇgaˆ hui htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Mawˇbaˆ mvuhˇ miˬ hk'aw cawˬ ve Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ taˍ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw pui chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve mawˬ jaˇ peuˬ. A suhˍ yawˇ ve Faˍlaˍ htaꞈ hpaˆ leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai loˬ. Aˍmoˇliˆ chaw hui ve mvuhˇ miˬ Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ ve mvuhˇ miˬ leh awˬ kawˉ ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo k'ai-oˬ. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ tu leh Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ Leˍbaˍlonˍ hk'aw teˇ hpaˍ leh Uˉhpaˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ lo hk'a gaˬ k'ai-oˬ. Mvuhˇ miˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ Moˉseˍ leuˆ yuˬ ve. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te maˇ g'a taˍ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve muiˬ keu shiˍ hk'e maˇ la piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ awˬ hinˉ pawˆ hk'a gaˬ uiˍ la maˇ la tuˬ te laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ suhˉ jehˬ laˇ g'a tuˬ ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ leh cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ-oꞈ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui chaw nyi ma cawˇ leh haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, nawˬ hui leuˆ laˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ te tcuh taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chaw 1000 g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chaw 100 g'aˇ awˬ hk'oˆ, 50 g'aˇ awˬ hk'oˆ leh 10 g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ g'a te ve yoˬ. Awˬ nu ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ piˇ-oˆ. Awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ nyi leh hteˇ leh suhˉ jehˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ kaꞈ taˇ nyi, hteˇ leh suhˉ jehˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh suhˉ jehˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui suhˉ jehˬ cheˆ piˇ maˇ g'a ve haˍ jaˇ ve kanˉ cawˬ la k'o, ngaˬ geh yuˬ laˬ-oꞈ. Ngaˬ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chaw jaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Siˉnaˆ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ leh, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve heh puiˉ hk'aw lo htaꞈ hpanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍmawˇliˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Kaˍdeˍsaˆ baˍnaꞈ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve Aˍmawˇliˆ mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Chi nyi hk'a sheˍ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui mvuhˇmiˬ chi hk'aw chehˇ-oˆ. Taˇ juˇ chehˇ, kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ngaˬ geh laˬ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ awˉ lawˇ ca jaˆ nyi tcuh shaˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw lo venˇ hk'aˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ naˍ, ca jaˆ nyi tcuh shaˍ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ laˇ leh, daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Iˉsaˍkawˉlaˆ lawˬ k'oˍ lo hk'a gaˬ ca jaˆ nyi k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, oˇ kaˬ lo cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh shaˉ hk'awꞈ veu laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, hk'aˬ ma hteꞈ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˇ maˍ daꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, ngaˬ hui htaꞈ tiˆ pehˍ laˇ tuˬ, Aˍmoˇliˆ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw loꞈ-e tuˬ le. Ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ mvuh leh, awˬ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hkawˇ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ hk'a dehꞈ cawˬ kuˬ taˍ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chaw jaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ peuˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leh heh puiˉ hk'aw lo te taˉ peuˬ ve hk'e, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ k'ai piˇ ve hk'e, choˬ kaˬ lo hk'a gaˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ k'ai laˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hk'aˬ ma k'oˆ maˍ piˇ peuˬ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a maˇ va. Yawˇ nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai leh, nawˬ hui jehˇ kuiˬ htaꞈ ca laˇ chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a maˇ va. Nawˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maꞈ laˇ tuˬ, yawˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ aˬ miꞈ hkuiˇ daw leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˬ yehˬ hkuiˇ daw hk'aw chehˇ taˍ leh, nawˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui hk'aˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍhpuˆnaꞈ ve yaˇ Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ leh, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ leh, Moˉseˍ nawˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve Nenˍ ve yaˇ Yawˇshuˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ puiˉ sheˍ leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e loˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, nawˬ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi beuꞈ tu leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e maꞈ ca bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hk'a sai sai maꞈ bawˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maꞈ maˇ g'a ca bawˆ tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yawˇ hui geh chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui maꞈ bawˆ suhˉ ve tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ na yuˬ. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw chehˇ taˍ ve Aˍmawˇliˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve puiˉ ma hk'a shuˍ tawˆ la leh, nawˬ hui htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Hawˉma venˇ lo hk'a gaˬ nawˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh, nawˬ hui htaꞈ te luˬ te seˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nawˬ hui kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Kaˍdeˍsaˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ yanˇ maw chaweh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ.